Mae angen I ni osod y bwrdd, ond faint o blatiau fyddwn ni angen. Gadewch I ni gyfri ein gwesteion, felly Ted a fi, a'i ddau ffrind Nelly a Bob. Un, dau, tri, pedwar. Pedwar o blatiau. Un, dau, tri. Dim digon. Faint yn fwy da ni angen I wneud pedwar? Un, dau, tri, pedwar. Un yn fwy. Pedwar. Reita, lle fydd pawb yn eistedd? Gadewch I ni roi Ted wrth ymyl Nelly. Gall Bob eistedd gyferbyn â Nelly. Felly, mae hynny'n gadael un lle ar ôl I mi. Mi fyddai'n eistedd gyferbyn â Ted. Ac wrth ochr Bob, mae'r bus mawr ar 12. Felly, mae hi'n rhywbeth o'r gloch. Ac mae'r bus bach ar 1. Felly, mae hi'n un o'r gloch. Mae'r gacen yn barod. Sut mae dy gacen di, Aled? Mae'n aroglu'n wych. Gallwn ni addurno fe nawr? Mae angen I ni adael iddo oeri, cyn I ni allu addurno. Sut y bysach chi yn addurno eich cacen? Beth am dynnu llun o'ch cacan berffaith? Defnyddiwch eich dychymyg. Gellir y gacen edrych unrhyw ffordd y dach isio. Ellai fod yn debyg I fy nghacen I. Mae cacen fi yn biws, fy hoff liw, a fi wedi ysgrifennu fy enw. Paid anghofio roi canhwyllau ar y gacen ar gyfer penblwydd Ted. Beth yw oedran Ted heddiw? Diolch am atgoffa I am y canhwyllau. Mae Ted yn 5 heddiw, felly 5 canwyll I Ted. 1 2 3 4 5 5 oed. Beth am ganu penblwydd hapus I Ted? Penblwydd hapus I ti, penblwydd hapus I ti, penblwydd hapus I Ted, penblwydd hapus I ti. Hip hip, hwre! Mae angen I ni dorri'r gacan I fewn I 4 darn cyfartal. Gadewch I ni dorri lawr y canol. Sawl darn sydd nawr? 1, 2. Nawr gadewch I ni dorri I lawr y canol eto. Beth yw 2 a 2? Dyna 4 darn. Mae hynny wedi dyblu o 2 I 4. Ar ôl I ni fwyta'r gacen, beth am I ni chwarae bingor, ingorn a rhaff a ffont o gylchgrawn her yr ingorn? Gallwch ddod o hyd i'r gemau ar dudalen 10 ac 12. Ac os ydych chi'n edrych ar eich cylchgrawn her yr ingorn a dudalen 14, mae yna her gacen ddot I ddot. Ymunwch y dotiau I orffen y llun. Yna fe allwch chi ei addurno. Neu gallwch chi hyd yn oed dynnu llun o gacen eich hun, mewn unrhyw siâp neu faint rydych chi eisiau. Wel, am syniad gwych, byddwch yn greadigol.
Hwyl, Aled! Hwyl I chi bawb!